Spremamo se da pređemo granicu sa Mađarskom na zanimljivom mestu i neobeleženom. Dokumenta. Sada smo u Srbiji. Opa, Mađarske. Evropska unija. Jedan strašna stvar. Dobar dan. Dobar dan. Idemo na pot. Ovo je takozvani međunarodni roštilj bio. Zaprimaj. Scena. Samo lepo ovdje u Mađarskoj. Zanimljivo je. Prodajte da je trava zelenija ovdje. Molim? Evo dokaz. Dokaz, evo. Pogledajte kako je trava u Srbiji. Vidite ovo. Šta je ovo? Šta je? A pogledajte u Mađarskoj. Mađarskoj? Vidite ovo. Potpuno drugačije. I ovaj roštilj, on je nekako živahniji. Ovo zgarište je nekako Organsko. organsko zgarište, totalno. Kako su kod njih kanali dublji. Joj, dug je put do Srbiju. Iz Mađarske sam prešao peške u Srbiju. Evo me na ničiju zemlju. Ničija zemlja, da. Evo. Tadam. Palasirom ničiju zemlju. Bez zemlje. Da. Izlaze Sirijci, razumiješ i tu oni negdje žive. Ovdje pravi roštilj, on se vrati u Srbiju. Da, ne. Ovi naši vatrama obaveštavaju, razumiješ? Aha, da. I teraju ih slanima. A to. Ovdje je izdavanje vize. Da, ovdje se izdaje viza za boravišna dozvola za rad stranaca. Evo ja kao stranac sad ne bi smio da orem ovdje. Jer to je strana država. Jo, nemam, izvinjavam se, nisam znao da mi je potrebno. Potrebno. Dobro, izvinjavam se, evo proterajte me iz države. Dobrodošao u otadžbinu. Daj čak da ljubim zemlju. To je... Ovo je zemlja, Srbija. To je osjećaj. Ne razumete kakav osjećaj kad uđeš ponovo u Srbiju. Vazduh je potpuno drugačiji. Potpuno, provjerite kako... Miris zavičaja. Sve nekako veštački ste provalili oko njih. Oni, na primjer, oni uopšte ne smiju da kažu su Mađari. Njima su oduzeli njihov identitet u Evropskoj uniji. A zato ja ovdje ponosno smijem da kažem da to šta sam već. Kao što vidite, ako želite da emigrirate, idealna prilika, pogledajte kako je tamo sve zeleno. Jel vidite? Pogledajte kako divna crkva tamo u selu. Ako vidite. Samo trenutak, uveličat ću vam digitalno. Evo. Jel vidite crkva? Kako su lepše. Tako da. Ali mi, pošto volimo svoju državu, mi se vraćamo sada ponosno. I eto.